Salopa Waterpool. Jadi kita akan jalan-jalan di air terjun Salopa ini. Jadi ayo ikut kita. Oke, kita sudah sampai di tempat objek wisata Wira Salopa. Jadi ayo kita ya beli tiket dulu. Karena ini belum waktu libur, jadi sunyi orang. Jadi sini tempat untuk beli tiket. 5.000 per orang, satu motor 2.000. Oh iya. Masih murah sih. Masih murah. Jadi teman-teman yang mau datang jangan lupa jalan-jalan ke Poso. Ke air terjun Salopa. Jadi ini belum waktu libur kan, masih kurang orang kemarin Pak. Iya, Jadi kalau waktu libur pasti banyak orang sini. banyak. Ini adalah salah satu contoh tempat wisata yang mungkin bisa dicontoh oleh tempat-tempat wisata lain. Ya, fasilitas dan suasananya di sini nyaman. Jadi ini salah satu daya tarik untuk para wisatawan datang ke sini berkunjung. Seperti ini, salah satunya jembatannya cantik. Lihat.